Tini December talni 3 salmari 30 Bagma constituency ni bising khobjak Dakshin Boromura ADC village Nitto Bazar Ruan Community Hall nogo BJP bodol bai luajijakha kaisa bodolo hapma panda. O bodolo hapma pandao nukhung 15 tai khorok 50 voters CPIM tai Tipra Motha yakarwi BJP bodolo haphaikha. Tiprasa Hamkrai Montri Rampodo Jamatia ni yak romwi o pandao phai manjak phaikha Bagma Mondolni Mondol President Jogot Kishore Jamatia tai Kila RD Block ni BAC Chairman Bagan Hari Molsom. Nitto Bazaro 11 poribarni nukhungni 45 voter Tipra Motha ebong CPM yakawi nai tini Bharatiya Janata Party o phai join khlai phaikha. Tini borokno lamsokmani oro soba. Omo hai khe khlaiwi nai, bishes khlaiwi goto 27 tarik ni sini tini 3 tarik jora twi je chini program tongmani ghore ghore BJP, boni program hisabe ebong aroni onnano party jara tongnai, chini party o phainani borokno bo haini joining khlainani kok tongmani, tini bo haini o jaga o jehetu ghore ghore BJP program tongmani, boni loge loge no o bo haini 45 ta voter oro tini join khlaikha, ebong goto 27 tarik ni sini bibhinno jaga o 67 ta booth tongmani, paire jaga o no omo hai khe khlaiwi nai, bibhinno dol ni chini BJP join khlaikha. Kajei omo ni sijago je 2023 sono BJP o Bagma mondolo kom se kom 10,000 vote bebodane chwng BJP no oroni o poddo phuno chwng jekhe painai hinwi chwng omo sai mano. Hambai. CPM sini sason khai tongphuru. Bwsani ration card karawani porjonto, aru aro karawani porjonto si, CPM o 3 theke 4 bosor ma hingo hai si. Tabuk BJP sorkar phaiwi, jepha borok thangwi aru aro bumung karai ma hai si. Jepha borok thangwi aru ar khagwi ma hai si. Jepha borok thangwi family register karai ma hai si. Phiyaba 25 bosor CPM sorkar